Shmai Dav? Hey Joe, you okay? Yeah, iawn, diolch. Ti? Yeah, good diolch. Good. Yn booth rhyfedd yma yn y swyddfa, hence the Nice. lighting. The diary room. Ti'n iawn? Yeah, popeth yn iawn, diolch. Great, na ddim gadael ti'n hir. Okay. Sy'n at ti fe? Iawn. Wel, gyd i weld ti eto, Joe. Ar ôl y rwystredigaeth o'r gêm di-sgôr na erbyn Estonia, dis yn ôl, sy'n mae'r teimlad yn y gamp wrth i chi baratoi at y ddwy gêm nesaf yma? Dwi'n meddwl mae mwy o pwysles i ni fynd ac ennill nawr, o ceisio ennill y gêm. Dydd Gwener, wrth gwrs, oedd e'n siom i peidio cael y 3 phwynt tro diwethaf. Yn ffodus o'n ni beidio gallu sgorio, ond na, 2 gêm nawr i edrych ymlaen i a ceisio cael y 6 pwynt os mae'n bosib. Da ni edrych ar y garfan, yn amlwg mae yna un wyneb sydd yn fyna, Gareth Bale, mae wastad yn magu cryn o sylw. Sut mae ymdopi heb chwaraewr fel yna? Wel, mae'n colled enfawr i'r tîm. Mae hwnna'n, does dim angen ddweud hwnna rili, mae'n obvious. Felly, nawr, mae tasg ar y fwys i sefyll lan ac ceisio wneud popeth sydd angen hebddo. Bydd yn galed wrth gwrs, ond mae chwaraewyr eraill i gael yn y tîm sydd yn gallu creu sawl problem i'r Czechs. Felly bwysig i ni ymarfer yn dda, paratoi, rhoi popeth mewn i'r sessions ac cael ein hunan yn barod ar gyfer y gêm. Ti'n sôn am y chwaraewyr arall, all sferennu falle pan dyw Gareth ddim fyna. Dwi wedi bod yn siarad gyda Sober Thomas heddiw, un o'r enwau newydd yn y garfan. Mae'n un sy'n dda yn siarad yn sicr, a mae chwaraewr cyffroes hefyd. Sut mae wedi bod yn ymarfer gyda fe? Mae wedi edrych yn dda. Wedi setlo mewn i'r garfan. Mae'r garfan yma yn un sydd yn gwneud hwnna'n haws i chwaraewyr newydd. Felly dwi'n siŵr mae wedi bod yn ymarfer fod yn rhan o'r tîm ac gawn ni fel fyddwn ni'n cael siawns i weld e allan ar y ca i Cymru. Oedd e'n deud hefyd bod e'n ymarfer yr anthem. Mae'n gwrando arno fe ar ei iPod ac ati. Yw ti'n neu'r chwaraewr arall i bod yn helpu fe gyda'r geiriau ac ati? Na, ond mae'n neis i clywed fod yn dysgu. Mae'n rhywbeth mae pawb yn gwybod. Mae'n bwysig i ni fel grŵp a'r wlad, felly gwych i clywed fod yn gwneud yr ymdrech i ymarfer y geiriau. A bydd yn braf hefyd i chi fel chwaraewyr i gael y wal goch gyda chi yn ei niferoedd unwaith eto, na ddim llawer ohonyn nhw'n cael teithio ar gyfer Euro 2020. Felly faint o hwb fydd i chi i gael y gefnogaeth yna? Bydd hwnna'n gwych fel yn yr Euros. Oedd dim llawer o cefnogwyr yn gallu fynd, ond o'n i'n gallu clywed nhw, a oedd e'n gwych i clywed nhw allan ar y ca, ac fydden nhw'n help ar gyfer y 2 gêm yma. Felly edrych ymlaen, dwi'n siŵr bod nhw'n edrych ymlaen i teithio, a gobeithio fel chwaraewyr gallwn ni rhoi perfformiad gwych i mewn ac cael enilliadau mae angen arno ni. Pa mor bwysig mae'r gemau yma'n teimlo i chi fel chwaraewyr? Oherwydd, ydych chi mwy na lai wedi sicrhau lle yn y gemau gyfle oherwydd beth nesach chi yng nghyfer y cenhedlau. Ond wrth gwrs, os ydych chi'n gorffen yn ail am y grŵp yma, falle bydd y gemau gyfle bach yn haws. Felly, faint o bwysig chi'n teimlo yn y gemau yma? Ni ddim wedi bod yn canolbwyntio gormod ar beidio mynd mewn i pob gêm, ceisio ennill. Ni angen... Wel, mae targed y grŵp yw i benni o leiaf ail yn y grŵp. Mae pawb yn gwybod fydd y top lled yn un bron yn amhosib i cael erbyn hyn, ond dwi'n meddwl mae'r pwysau ddal arno ni i ceisio ymdopi'r Czechs a cael ein hunain mewn i'r ail safle. Felly dyna'r ffordd ni wedi bod yn paratoi ac bydd hwnna ddim yn newid, dwi ddim yn meddwl. Sut wyt ti'n edrych ymlaen at y gêm ei hun yn erbyn Weriniaeth Czech? Mae'n dîm sydd yn gryf yng nghanol y cae efo chwaraewyr fel Thomas Czech
ac ati. Pa fath o gêm wyt ti'n disgwyl? Maen nhw'n tîm sydd yn gallu chwarae'n technegol ond hefyd. Mae ganddyn nhw chwaraewyr ffisegol iawn, felly dwi'n edrych ymlaen i'r challenge o ceisio ymdopio'r ddwy aspect o'r gêm. Ni wedi bod yn gweithio yn galed erbyn hyn ar sut maen nhw'n chwarae, sut gallwn ni yn gyntaf ymdopio nhw ond hefyd creu problemau iddyn nhw. Ac dwi'n meddwl o siarad i'r boes, mae pawb yn edrych ymlaen i'r gêm yma mwyn ddangos beth gallwn ni'n wneud yn erbyn tîm weddol cryf. Ie, a sôn am hynny, be ti'n neud o arddull y Cymru o chwarae yn y bryd? Sut mae Cymru mynd i ennill y gemau yma ti'n credu? Falle yn erbyn y gêm yn erbyn Estonia, nath nhw greu mwy o gyfleon, ond heb gymryd nhw. Ti'n meddwl bod y ffordd mae Cymru yn chwarae yn dangos rhyw fath o ddewid? Dwi'n meddwl, os ti'n ystyried y gêm diwetha, oedd e'n siomedig i peidio cael y canlyniad. Mae pawb yn gwybod hynna, ond dwi'n meddwl wnaethon ni creu digon o siawns yn y gêm i ennill ac i sgorio o leiaf un gol. Wrth gwrs, fel tîm, ti wastad yn edrych i gwella a creu mwy o siawns. Felly, o ran amddiffyn, mae gwaith wedi bod yn wneud, ond ni wedi bod yn weddol cryf. Ac nawr, y tasg nesaf yw i gwella yn amddiffyn ac yn y gemau sydd ar ôl, ni'n gobeithio sgorio mwy o goliau. Mae hwnna'n bwysig iawn. A jyst y bersonol, Joe, sut ti'n teimlo am dy berfformiadau dy hun hefyd? Ti'n teimlo mewn cyflwr da? Ti wedi cael dechrau tymor da efo Stoke yn ogystal â Chymru? Dwi wedi cael, mae pethau'n mynd yn dda iawn o ran Stoke yn fy nglwbi, sori. Dwi wedi cael digon o amser nawr i cael fy ffitrwydd lan ar ôl anaf. Felly, dwi'n mewn lle dda ar y funud. Dwi'n teimlo fel mae perfformiadau fi yn gwella trwy'r amser. Mae ddal gwaith i wneud, ond gobeithio gallaf ddangos hwnna tas yn cael y siawns yn y ddwy gêm nesaf. A jyst i gloi, yn gyffredinol, dwi'n cofio dechrau'r ymgyrch nes i ddeud faint mae cyrraedd Cwpan Byd yn sbardun i ti y gweddill chwaraewyr. Chi wedi syrenu yn pencampwriaethau Ewropeaidd, ond dal faint o ysbrydoliaeth mae cyrraedd y Cwpan Byd yn cynnig i chi? Mae'n enfawr. Yn enwedig, dwi'n meddwl i'r chwaraewyr sydd falle tipyn yn henach yn y grŵp. Mae pawb yn gwybod does dim llawer o amser ar ôl yn ein yrfa. Felly, dyna beth ni'n targedu i cael y siawns wneud hwnna yn Crys Cymru. Bydd hwnna'n meddwl mor gymaint i'r chwaraewyr. Ac dyna pam fyddwn ni'n taflu popeth mewn i'r gemau yma. Diolch i ti, Joe. Diolch.